Íbúi í Garðastræti í Reykjavík fer fram á tafarlausa stöðvun á breytingum á húsi í götunni en hann telur að kynningu á þeim hafi verið ábótavant. Íbúi við Garðastræti hefur kært veitingu byggingarleyfis í götunni og krefst þess að framkvæmdir verði stöðvaðar. Tilkynningum breytt deiliskipulag birtist á vef borgarinnar á Þorláksmessu, engar athugasemdir bárust. Framkvæmdir hér í Garðastræti 21 hófust í gær en húsið hefur staðið autt í 2 ár og það stendur til að bæta einni hæð við þannig að eftir breytinguna verði þetta 3 hæðir plus ris eða 6 íbúðir sem á að selja. Og við hliðin á því, hérna á Garðastræti 23, þar stendur hinn sögufrægi Vaktarabær sem var byggður 1848 og friðaður fyrir rúmum áratug. Ekki eru allir íbúar hverfisins sáttir. Einn þeirra, Páll Rafnar Þorsteinsson, fer fram á stöðvun framkvæmda tafarlaust og kærði í dag veitingu byggingarleyfis til G21 sem að mestu í eigu festi sem sér framkvæmdirnar. Hann segir framkvæmdirnar rýra virði fasteignar sinnar sem beint á móti Garðastræti 21. Grenndarkynning hafi ekki farið fram og engin íbúi í nágrenninu hafi fengið bréf að framkvæmdir stæðu fyrir dyrum. 23. desember síðastliðin á Þorláksmessu birtist tilkynning á vef Reykjavíkurborgar tillöguna. Heimir Sigurðsson, framkvæmdastjóri festi, segir að G21 hafi aflað allra tilskilinna leyfa frá borginni og að engar athugasemdir hafi borist vegna framkvæmdanna. Borgaryfirvöld íhuga nú hvort kynna eigi betur áformaðar breytingar á skipulagi en nýlega hafa nágrannar 2 framkvæmda kært þær. Íbúi sem kærði framkvæmdir beint á móti húsi sínu kallar eftir svörum frá borgaryfirvöldum vinnubrögð í skipulagsmálum. Nágrannar við Grettisgötu og Garðastræti kærðu veitingu byggingarleyfis til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Í báðum tilfellum eru með rétta málsmeðferð að ræða þó auglýsingar á breyttu deiliskipulagi og móttöku athugasemda sem birtust 23. desember hafi farið fram hjá nágrönnum. Borgaryfirvöld og byggingaraðili hafa eina viku til þess að bregðast við kæru vegna framkvæmda við Garðastræti 21 en þar hélt vinna áfram í dag. Og mér finnst þetta að vera gjörsamlega forkastanlegt og fyrir neðan allar hellur. Og ég vil í raun og veru að ábyrgðar aðila svari því bara hreint út hvort að þau telji að þetta sé réttlætanleg vinnubrögð, hvort að þetta sé rétt kynning og hvort að þetta sé rétt gert. Ég ætla ekki einu svona að spurja hvort að þetta sé vel gert vegna þess að þetta er ekki vel gert. Skipulagsfulltrúi Reykjavíkurborgar ákvarðar endanlega í hvaða tilfellum þarf að grenndarkynna og hvenær ekki. Í skipulagslögum segir að þegar deiliskipulag liggi ekki fyrir eða sé að ræða óverulega breytingu á því þurfi að fara fram grenndarkynning. Samkvæmt heimildum fréttastofu til umræðu hjá borgaryfirvöldum að kynna almennt betur yfirvofandi framkvæmdir fyrir íbúum í næsta nágrenni þó venjulega berist fjöldi athugasemda. Ekki náðist í Hjálmar Sveinsson, formann umhverfis- og skipulagsráðs í dag, þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir.